Helo a chroeso I hefyd, y podlediad am siaradwyr Cymraeg newydd. Dyma fi, Richard Nosworthy, gyda chi eto gyda gwestau arall. Wel, y tro yma, 2 o westeion a dweud y gwir. Mae Rhys a Connor Davies yn dod o Ohio yn yr Unol Daleithiau. Ac maen nhw wedi dysgu Cymraeg mwyn siarad gyda'u Mam-gu sy'n dod o Gymru. Erbyn hyn, maen nhw'n siarad yn rhugl ac yn rhedeg clwb Cymraeg yn ei prifysgol yn America. Nawr, cyn I ni glywed gan y brodyr, dyma hysbyseb fach. Ydy cyfathrebu yn bwysig yn eich gwaith chi? Pan dwi ddim yn podledu, dwi'n helpu pobl eraill I gael eu negeseuon allan. Dwi'n cynnig hyfforddiant ysgrifennu copi, hyfforddiant cyfryngau a gweithdai negeseuon. Ac os ydych chi angen cymorth strategol, dwi yma I adolygu a rhoi cyngor hefyd. Ewch I richardnosworthy.cymru mwyn darganfod mwy. Nawr, ymlaen at fy sgwrs gyda Rhys a Connor. Iawn, wel, croeso Rhys a Connor i'r podlediad. Diolch yn fawr iawn, diolch am y gwahoddiad. Wel, mae'n ffantastig siarad gyda chi, a just I ddechrau, wel, diolch eto am codi mor gynnar. Faint o gloch chi fanna? 7, 57, ie. Chod wedi 7 yn y bore, so mae'n amser cinio fan hyn yng Nghymru. Just dweud ble ydych chi ar hyn o bryd? Beth yw hwn? Ie, rydyn ni ar yr Unol Daleithiau yn Ohio, prifysgol OSU, Prifysgol Daleithiau Ohio. Ni fan hyn yn nghanol y brifddinas fan hyn, so yng nghanol y dalaith yn ninas fawr Columbus. So Columbus yw prifddinas y dalaith, felly. Rhys, just I ddechrau, cyn ni symud ymlaen I ddysgu Cymraeg, dweud ychydig bach am dy blentyndod, am y ddau o'n chi yn tyfu lan yn Ohio dwi'n cymryd, a rôl y Gymraeg yn eich bywyd cyn dysgu? Gwestiwn da. Wel, allai ddechrau gan weid, oedd hi'n fagwrydd freintiedig iawn. Gan o'n I mas yn y cefn gwlad yn tyfu lan ar fferm fach, fferm weithio fawr, mewn gwirionedd. Roedd lle I ni fynd I bob man. O'n i'n gallu crwydro dros y bryniau ar bwys bod yna llynol fach gerllaw i'r ffarm, oedd hi'n wych. O'n i'n sefynu lan mewn tre fach o Cyl, sy'n dre hanesyddol Gymreig ond ne ddwyrain Ohio. Gathon ni blentyndod da iawn wedyn ni. O'n i'n cael lot o anogaeth I fod yn greadigol wrth i ni dyfu lan, ac bod yna lot o ddylanwad o'n rhieni ni I fod yn fyfyrgar, ddim yn gwybod, o bosib, ond just, dallen not wrth i ni dyfu lan. O'n I ddim yn fawr iawn am chwaraeon, nach ni'n llach waith. Ond, fe gathon ni fel wedys I magwraeth hyfryd mas yng nghefn gwlad Ohio. A wedyn ni, fel wedys I, gathon ni magwraeth mewn tref oedd yn hanesyddol Gymreig. So, oedd yn gymuned o bobl o dras Gymreig, a fi oedd na trwy'r amser ac oedd na digwyddiadau yn y gymuned fel dathliadau digwyl dewi, ac oedd na gymanfa ganu I gael pob blwyddyn, amser hir am gwdl yn plentyndod, ac oedd na, oedd hi'n wych, oedd na lot o bobl fydd yn parchu gwreiddiau Cymreig nhw bod nhw ddim yn siarad yr iaith. Ond fel sonio chi, Richard, oedd yr iaith yn chwarae rôl yn ein plentyndod. Fel fyddech chi'n disgwyl o bosib
gyda chymuned mor gysylltiedig â greiddiau a'r greiddiau hynny yn greiddiau Cymraeg, roedd yr iaith yn fel, fi ddim yn gwybod, roedd rhyw statws i'r iaith yn y gymuned, fel os ych chi'n siarad Cymraeg, mae'n codi'r statws bron, achos oedd hi mor bwysig i'r hen bobl yn enwedig. Ac mae Mam-gu ni yn dod o Aberaeron yn Ceredigion, a daeth hi draw yn y 70au i gymuned oedd yn disgwyl, oedd yn gobeithio cael siaradwyr Cymraeg, chymod i gofio'r hanes, i gofhau'r hanes. Dyma hi'n cyrraedd, a oedd yna fel wedys i, oedd yna lot o ddigwyddiadau yn gymuned, a byddwn ni'n trwy'r amser yn y digwyddiadau hynny, ond clywed yr iaith, fel bod hi mor, wi ddim yn gwybod, rhyw ffordd o gofio ein hanes ni, ac oedd fel wedys i, mae'r bobl wastad i parchu'r iaith yn y gymuned. Waw. Dwi'n credu bod lot o bobl yng Nghymru ddim yn sylweddoli bod y Gymraeg yn bwysig i rai o gymunedau yn yr Unol Daleithiau. Conna, sut oedd y ti'n teimlo am y Gymraeg a dy frawd yn ystod y cyfnod yna? So, tro amser, o'n i fel, dylen ni dysgu Cymraeg, ond o'n i ddim yn gwybod shwt. So, ni wedi trio Duolingo cwpl o weithiau. Ond doedd ddim llwyddiant na. Ond o'n i'n gwybod Mam-gu yn siarad Cymraeg. Felly, pan fi'n clywed o'n i fel, na, un iaith ni, ond dwi ddim yn siarad ei iaith. A'r peth arall oedd, wrth i fi dy fi yn hun o leiaf, o'n i dan argyhoeddiad bod yn hadu hefyd yn siarad Cymraeg. Achos y plant hynna yw y plentyn hynna, so fe gath y rhan fwyaf o'r Gymraeg yn ei deulu, ond pan ddechreuais i siarad Cymraeg, mae'r newidiodd y syniad na, tym bach, ond mae crap at y Gymraeg da fe. So mae'n gallu sgwrsio tym bach, ac o'n i'n gwybod bod y Gymraeg o'n nghwmpas i, ond yr argraff oedd gyda fi oedd bod ni wedi colli mas ar y cyfle i ddysgu ac i siarad Cymraeg, gan fod dad ddim wedi dysgu Cymraeg i ni. So oeddech chi'n gwybod ychydig o Gymraeg pan oeddech chi'n blant, fel ambell i air falle, siwmai, diolch? Siwmai, nos da. Diolch. Wedyn ni cael, fi'n credu o'n i'n gwybod cael ti hefyd. Penblwydd hapus, fydde dad yn hapus yn canu. Blwyddyn fydde dad yn canu penblwydd hapus i ti. Na rhywbeth, jyst pethau bychen fel wedwch chi, Richard, fel fyddech chi'n disgwyl o'r rhyw deulu o fewn fidwyr. Roedd yna ambell air Cymraeg o hyd yn y teulu, ond ddim lot. O'n i'n ymhell iawn o fod yn sgwrsio. Ac felly, oedd chi'n nabod teuluoedd eraill lle oedd y Gymraeg yn cael ei siarad? Wel, mae'n gwestiwn mae'n gwestiwn anodd yn credu yn y cymuned, achos mae yna deulu iau yn y gymuned gyda'r tad o ardal Aberystwyth. Mae'n jyst yn digwydd bod yn y gymuned, so dim byd yn ymwneud ar ymdrechion sy'n mynd, wel, wedyn ni, ddim lot sy'n mynd ymwneud ar ymdrechion sy'n mynd ymlaen yn y gymuned gyda'r Gymraeg, a mae yna ganolfan Gymraeg, ond oedd jyst ar wahân i'r rhain oedd jyst di amsefydlu na. So oedd y teulu ddim yn siarad Cymraeg, o'n i'n gwybod, o'n i'n ymwybodol o'r ffaith fod e'n siarad Cymraeg hefyd. Ond fel sonius i gynnu fach, oedd mae'n gymuned, mae'n ganolfan Gymraeg i gael na, y ganolfan ar gyfer astudiaethau Cymreig, Madog, canolfan Madog. A mae hwnna yn yr un prifysgol lle ydych chi'n astudio nawr ydy? Na, so mae honno yn yr ardal bach lle ni'n dod o. So mae rhyfedd fyddech chi'n meddwl mae yn prif ddinas Ohio fydde'r ganolfan os oes na un i gael, ond na, yn gornel bach o ddwyrain Ohio, le mae yna reiddiau mor gryf o'r gymuned Gymraeg y fi na. Felly, ta fi lan heb y Gymraeg go iawn, ond y Gymraeg yn bwysig, y Gymraeg yn y teulu yn y cefndir. Pryd nath chi benderfynu dechrau dysgu yr iaith? A pam? Fi ddechrau, felly wedai'n gyda. Wedwch chi, wrth i fi agosau'r ddiwedd yn cyfnod yn yr ysgol uwchradd. O'n i'n gwybod yn sicr le o'n i am fynd i fynychu'r brifysgol, ond o'n i'n gwybod fydde fe'n anodd iawn i fi aros yn yr un lle. Felly penderfynais i
Bod fi am, os fi am adael, wel, ddylwn ni weid, sylweddolus i bod ddim perthynas gryf iawn fel perthynas oedolion gyda fi a Mam-gu. So o'n i'n meddwl prynu, o'n i'n meddwl bod rhaid i fi newid rhywbeth fel bod ni'n gallu cysylltu yn well, achos wedi'r cyfnod clo, fi'n credu, wel, o'n i'n blentyn yn ystod, o'n i'n gwrt bach yn ystod y cyfnod clo, a wedyn ni wedi ddigwydd, oedd yna'r ysgol uwchradd, oedd y cyfnod hwnnw yn busu iawn, busu pob dydd. Fel wedys i, o'n just dim amser dy fi prynu i dyfu ac i fagu perthynas gyda Mam-gu. Ond wrth i fi agos at ddiwedd yn cyfnod, o'n i'n sylweddoli bod rhaid i fi newid rhywbeth, fel bod ni'n gallu nabod ei gilydd cyn i fi symud i ffwrdd. So dyna nes i ati yn 2023 yn yr haf, felly 2 flynedd a hanner yn ôl, erbyn heddi, i ddysgu Cymraeg mwyn cysylltu gyda Mam-gu yn bennaf yn gyntaf. A defnyddiais i Saesneg yn Welsh i ddechrau. Wel, fel wedys ti, gaethon ni gyfnod bach iawn, gyfnod byr iawn ar Duolingo, a mae jyst yn ofnadw, mae jyst, i fi, wel, fi'n credu bod i yn gweithio i rai, ond i ni, sylweddolus i ar ddiwedd rhyw fus neu ddoi yn neud Duolingo, doedd dim Cymraeg gyda fi, ond i'n ffili cael clonc o gwbl. A sy'n ni'n dysgu gyda unrhyw raglen arall, mae rhaid i chi gael rhyw fath o lwyddiant ar ôl mis cyfan o weithio. Felly o hynny ymlaen nes i ati gyda Saesneg yn Welsh, os nag ych chi'n gwybod y gwrandawyr, mae'n rhaglen sy'n defnyddio sy'n yn unig, so mae'n rhaglen seiniol yn unig, a mae hynny fi'n credu yn paratoi chi lot yn well i gael sgwrsio naturiol ac i ddatblygu'r acen, achos nid yn acen ni yn Saesneg. So chi wedi dysgu ar-lein yn siarad gyda Mam-gu hefyd. Sut oedd y profiad? Beth oedd y prif heriau? Ac oes unrhyw tips dy ti, Rhys, i ddechrau? Neu dod nôl at Connor, ond Rhys, unrhyw tips i ddysgwyr eraill? Wel, mae'n gallu teimlo y prif her, fi'n credu y brif her, oedd ddim yn rhywbeth ieithyddol o bosib, ond oedd ddim rhywbeth personol, achos o'n i'n teimlo ar adegau, o'n i'n trio cryn dipyn o amser bob dydd astudio Cymraeg, achos oedd rhaid i fi yrru hanner awr i'r ysgol a hanner awr nôl. Felly, pan fi yn y car, fyddwn ni'n gwrando ar Saesneg yn Welsh. Ond o'n i wrth fy modd da'r Gymraeg, wrth gwrs, achos bod ni'n iaith nefoledd, ond o'n i yn teimlo bod hi'n amhosib bron rhannu yn llwyddiant, rhannu yn hariad, yn angerdd gyda'r gymuned ehangach, achos fel wedys i, o'n i yn yr ysgol uwchradd. A doedd ddim lot o barcanwyr yn ysgol uwchradd a diddordeb yn beth o'n i'n neud. Mae'n gallu teimlo'n eitha ynysig ar adegau i ddysgu iaith estron, iaith dramor fel yna, pan ych chi mor ifanc â ni, os wedyn ni ifanc. Ond dyna oedd un o'r brif heriau wedyn ni, achos jyst dim byd dy fi yn gyffredin os yw'n angerdd i dysgu Cymraeg, os oedd neb arall yn dysgu Cymraeg yn yr ysgol. A'r peth arall oedd, ni'n dod o le sy'n jyst yn uniaethog Saesneg. So does dim lot o adnoddau na chariad at ddysgu ieithoedd yn ein ardal ni, heblaw am ymdrechion o ganolfan, fel ei weid. So oedd e just bod yn wahanol tyn bach yn yr ysgol uwchradd. Ni'n gyd yn gwybod bod pawb yn yr ysgol uwchradd eisiau i rhyw raddau cydymffurfio dy phawb arall. So, na rhywbeth, oedd hynny yn heriol, mae rhaid i fi weid. Ac oedd yna adegau o'n i'n teimlo bod i'n well i fi roi'r ffidl yn y to a stopo dysgu'r iaith rhyfedd yma. Ond wedyn, dyma fi yn mynd nôl at yn heili, a sylweddoli bod y gysylltiad yn heili yn bwysicach na'r gysylltiad dy phawb arall yn yr ysgol uwchradd. Ac o'n i'n cael llwyddiant, chymod, o'n i'n gallu gweld gwelliant bob dydd. Oedd hi'n broses, dim yn o broses, mae'n rhaid i fi weid, ond sticiwch ati, daliwch ati, a tipiau o ran tips i ddysgu Cymraeg. Rhaid i chi glywed yr iaith yn fwy, rhaid i chi gael yr un faint o sgwrsio as da chi glywed. So, rhaid i chi rando ar y podlediadau,
rhaid chi ymarfer gyda'ch hunan. Does dim byd yn eich atal chi rhag just siarad eich hunan trwy'r dydd. Achos dyna o'n i'n neud. A dyna rhywun sy'n gallu sgorsio ar chi, ynddo fe? Dwi ddim yn mynd i ateb yn gwbloi, ond mae yna feddyliau yn yna. Mae'n helpu'r ymenydd i gael ymarfer eich hunan. A mae'n hollol gwyniadwy i ymarfer eich Cymraeg chi eich hunain heb unrhyw arall bron. Mae'n raddach as nag oes partner ych chi, ond rhaid chi ymarfer fel o'n i'n gweud, rhaid chi ymarfer y weithred o siarad. Achos rhaid chi ymgyfarwyddo a synnau yn eich cegau, a dyna fe. Yngor arall, wedyn ni, darllen hefyd yn bwysig. Ffeindiwch lyfrau. Mae yna llyfrau i gael yn pob man. Allwch chi archebu trwy'r rhyngrwyd rhywle, neu ffeindio'r llyfrau ar-lein. Mae yna adnoddau defnyddiol iawn i gael. Yn enwedig yn yr oes digidol yma. Yn credu bod ni'n bosib dysgu unrhyw iaith o unrhyw le yn y byd. Ydy, yn sicr. A chi wedi profi hynny. Connor, be amdano ti? Pam nes ti ddechrau? Nes ti gweld beth oedd Rhys yn neud a penderfynu, na i ymuno â fe? Do, na fe. Wel, o'n i'n fel... dim byd fel noble o fe. O'n i'n meddwl... Wel, nes i tyfu lan dy fe. O'n i'n ffeili credu pan dechreuodd e'n siarad Cymraeg wir. Fel siarad dy dad am lot o amser. O'n i'n fel, mae boi na, bod fi wedi tyfu lan dy fe. Mae'n siarad iaith hollol arall, hollol eithron. Fi ddim yn gwybod, fi ddim yn deall. Shwt fi ddim yn deall. So o'n i'n fel, ar y dechrau oedd e'n dysgu ato ni, fi a ffrind arall. Obviously. Ffrind arall. Adeg mor byr na. Ar ôl ni, dechreuais i say something Welsh hefyd. Yn fian iawn, o'n i'n siarad Cymraeg yna, un dorm yn stafell yma. A nawr, dyna beth ni'n neud. So, i fi, byddwn i'n gweud, oedd yn tipyn bach yn haws i fi ddysgu, achos mae wedi dechrau popeth, ffeindio pob resource, popeth i ni. Ond nawr, ffeindiais i nawr bod y Cymraeg yn ddefnyddiol iawn i siarad byti pobl eraill. Na fe wy'n caru wneud, achos pwy yma yn siarad Cymraeg. Ond mae elfen tipyn bach yn rhy cymleth na, fel dechrau teimlo fel mae mwy na, fel oedd yn gweud. Mae llinell na tras ni yn siarad Cymraeg, Mamgu o Gymru. A mae yna llinell na sydd wedi torri, a ni'n gallu ail-ddarganfod un gysylltiad y Cymru. Ffantastig. A wrth gwrs nawr mae'r ddau ohonych chi'n neud, i Rhys, siwr o fod mae hyn lot haws nawr, mae gyda ti Connor, fel ti ddim angen siarad gyda ti dy hun trwy'r amser. Chi'n iawn. O ffrind bach dy fi, mae'n frawd i fi. Nawr, dwi'n mynd i ath popeth mae'n gweud. Da iawn. A beth am y perthynas yna gyda Mamgu a'ch dad chi, sut mae hynny wedi teimlo i gallu siarad Cymraeg gyda nhw? Achos dwi'n meddwl ar un llaw, mae'n ffantastig bod gyda chi teulu sy'n gallu ymarfer iaith gyda nhw. Ond dwi'n gwybod i rai bobl, mae'n teimlo yn reit annaturiol neu reit ryfedd i siarad iaith gwahanol gyda rhywun am y tro cyntaf. Chi'n siarad eich lle, unwaith ych chi ddechrau siarad unwaith ych chi bigol iaith mas bod chi'n mynd i siarad â un person, unwaith ych chi ddatblygu perthynas â un person mewn unrhyw iaith. Mi'n credu bod yn anodd iawn, teimlo'n naturiol yn newid i'r iaith arall. Ond es i jyst yn ara deg, cymryd yn amser i'n hunan, a bob tro bod ni'n mynd draw i di Mamgu, ni eistedd lawr am rhyw awr fach, a erbyn diwedd o'n i'n gan amlaf yn siarad Cymraeg, achos byddwn ni'n gofyn i fi ddarllen llyfrau yn gyntaf, fel o'n i'n plentyn fach, a wedyn ni byddwn ni'n dechrau gweud ambell i sylwad ar ddiwedd y llyfr a gweud, fi'n cytuno yn beth bynnag, fi'n gwybod. Ond roedd hi'n gyfnod eitha hir o drial
trawsnewid yr iaith bod chi'n siarad dy Mam-gu yn gyntaf. Gyda dad, mae'n sefyllfa wahanol yn credu, achos bod e'n fyw yr un tŷ, yn amlwg. Pan byddwn ni'n mynd adre, a fydde pawb arall yn cysgu, achos mae dad yn tueddol o aros lan yn hwyrach gyda'r nos na pawb arall. Mae'n byta rhywbeth yn y gegin. Ond fydde fe yna ar ben ei hunan, a byddwn ni'n gallu just rhoi yn y gornel a siarad â fe. Does dim dianc, dim cyfle iddo fe ddianc. A oedd e ar sail ymarfer. Dyna oedd e ddim y byty newid yr iaith bod ni'n siarad bob dydd, ond oedd e ar sail ymarfer yr iaith bod fi'n siarad dysgu. Ac oedd e, wrth ddechrau siarad i fi, oedd e'n sylweddoli faint o Gymraeg oedd da fe. Faint oedd e wedi colli, ac hefyd faint oedd na o hyd. Ond nawr, mae'n hollol annaturiol i fi siarad Saesneg dy Mam-gu. A soniais i byty'r ganolfan yn gyrharach a'r boi ar dyn sy'n rhedeg y ganolfan, Dawd Rhywothau, mae'n ffrind mawr i fi, ac wedi gweithio yn y ganolfan, a wy'n mynd i weithio yna dros yr haf eto yn y ganolfan Madog ar gyfer astudiaethau Cymraeg. A mae'n teimlo mor rhyfedd i fi siarad Saesneg dy fe hefyd, achos na'r berthynas sydd â ni. Mae'n mynd yn y ddwy ffordd. Os ych chi'n dechrau siarad, mae'n anodd newid i'r iaith newid, ond mae hefyd yn bron yn amhosib newid nôl. Mae'n rhyfedd, mae'n beth rhyfedd. Gwych iawn. Felly, just dweud ychydig bach felly, y ddoi ohonoch chi, am be ydych chi wedi bod yn wneud gyda'r Gymraeg yn y gymuned yn yr ardal, achos Rhys nes ti siarad ychydig am y ganolfan, just dweud ychydig bach am waith y ganolfan, y gwaith gyda'r clwb dych chi wedi bod yn redeg. Diolch. Gyda'r ganolfan, fel wedys i, mae'n lleol, felly dim ond 15 munud lan yr hewl o le wy'n byw no getre yw e. Felly, oedd y rhywbeth o'n i wastad yn ymwybodol ohono, o'n i wastad yn gwybod fod e'na, bod nhw'n gwneud pethau Cymreig. Ond, llynedd, es i ati i weithio yna, ac o'n i'n internoi, ac o'n i yn tiwtorau ambell un, trwy'n waith fi, ond mae'n lot o brosiectau yn mynd ymlaen da'r ganolfan trwy'r amser, felly mae'n gwasanaethu'r gyfandir cyfan. So, pawb yng Ngogledd America, dyna ni'n gweithio ni yw'r sefydliad i weithio dy phawb yn America, yng Ngogledd America. Felly, mae wastad pethau, mae'r ymdrechion yn ddigidol gan amlaf. So, does dim lot o ddosbarthiadau yn y gymuned, ond mae'n y rai, a maen nhw'n dod nôl bob blwyddyn. Ond, fel dros yr haf, o'n i'n gweithio da disgyblion Cymraeg o ddysgu pinau atgyfodi Cymraeg nhw, achos oedd na sawl un oedd wedi dysgu Cymraeg yn yr ysgol, a wedyn ni symud draw i'r Unol Daleithiau, neu dysgu iaith i rhieni, neu iaith i Mamgu, iaith i tadcu, beth bynnag. Felly, tiwtorau oedd un peth. O'n i'n brysur iawn yn digydeiddio, achos mae'n gasgliad o lyfrau a gasgliad o fel llyfrau hanesyddol hefyd, sydd ar ganolfan. Ac yn 2026 gall bob un peth fod ar-lein, a does dim rheswm byd o. So dyna nethon ni ati gyda ffeiriant mowr digydeiddio, sgano lot, ac y prif beth wedyn ni oedd cynllunio a pharatoi at gynhadledd. Oedd yna 2 gynhadledd dros yr haf. Yr un cyntaf oedd naswch, sef, wy'n ffili cofio beth mae'r llythrennau yn meddwl, ond mae'n gynhadledd ar gyfer astudiaethau Cymreig yng Ngogledd America i gyd. Oedd honno yn arbennig iawn. Gathon ni gwesteion gwych gan gynnwys Sioned William, sydd yn aelod o'r Senedd yng Nghymru. A gathon ni Richard Wyn Jones a Jerry Hunter. So oedd hwnna'n wych, o'n i'n cael cwrdd a rhai o gewri Cymru cyn i fi hyd yn oed fynd i Gymru yn siarad Cymraeg. Oedd hwnnw yn wych. A wedyn yn y gynhadledd nesaf, gathon ni Welsh Heritage Week, sef mwy neu lai, mae'n dathliad o Gymreigtod i'r Americanwyr, ac oedd honno hefyd yn brofiad y caner. Wedyn ni, wy'n ddiolchgar iawn amdano fe, wedi cwrdd â bobl anhygoel trwy'r profiad hwnnw.
Ond ie, cynhadleddau oedd rhywbeth o'n i'n fawr am wneud dros yr haf. Ond ie, oedd yn wych. So dyna'r ganolfan, mae lot o bethau ar y gwyllt ar y ganolfan. So mae Dan Rhybotham sy'n rhedeg ganolfan wedi bathu term gyda fe, sef Dan Sbonio. A mae'r cynllun hir iawn dy fe am bopeth sy'n mynd i ddigwydd yn dyfodol. A wedyn, gewch chi siarad dy fe rhywun pryd a fydd yn gweithio chi bob un peth sy'n mynd mlaen. Ond mae'n gyffroes iawn, mae lot o ddatblygiadau newydd ar y ganolfan. Ni'n ehangu gorwelion. Waw, ffantastig. O ran y clwb Cymraeg, sori, mae lot o fi i weid, jyst yn parablu yma, ond o ran y clwb Cymraeg, felly pan gyreiddes i yn y prifysgol yma, o'n i'n meddwl o gael prifysgol o 60,000 o ddisgyblion, o'n i'n meddwl fydde rhai eraill yn rhannu'r un profiadau dy fi, bydde nhw o bosib yn rhannu'r un iaith, achos mae lot o bobl o gefndiroedd amrywiol yn dod fan hyn, a maen nhw'n ffeindio eu cymunedau nhw sy'n siarad yr un iaith, sy'n rhannu'r profiadau o bosib yn nabod yr un bobl yn rhywbeth fel yna. Sy'n gallu cymryd rhan yn ei diwylliant nhw eu hunain, ond pan gyreiddes i, doedd dim lot yn mynd mlaen da'r Gymraeg. Yna fwrdd bach o ieithyddion oedd yn astudio'r Gymraeg, ond oedd neb na o ran i tras nhw, oedd neb na i gynrychioli Cymru a Chymreictod a pethau fel yna yn hermes i ddim jyst yn siarad o byty'r iaith. Felly, o'n i'n benderfynol o wneud rhyw fath o glwb neu rhyw fath o ymdrech i arfywio'r iaith yma i gynrychioli yn greiddiau un hunan. A dyna nes i ar ddiwedd yn blwyddyn gyntaf ni. Nathon ni sefydlu Clwb Cymraeg. A dyna'r enw, achos does dim clwbiau Cymraeg eraill. Clwb Cymraeg yn Gymraeg a ddi. A ni'n cwrdd bob wythnos o hyd le wy'n dysgu gwers bach iddyn nhw o ran yr iaith ac hefyd o ran diwylliant Cymru a hanes Cymru. Wy'n trio cynnwys darn bach o hanes ym mhob un gwers. Ond ie, wy'n credu bod yn eitha llwyddiannus, gan mae ni yw'r unig ffordd bod nhw'n cael mynediad at pinaid y Gymraeg neu unrhyw beth gyda astudiaethau Celtedd. So wy'n trio dysgu tym bach o bopeth. Ond ie, dysgu Cymraeg bob wythnos ni'n neud nawr, ond ni'n trio ehangu'r clwb hefyd. Waw, da iawn. Ti bach o'n arwr dros y Gymraeg, Rhys. Conna, dwi'n deall bod y ddau ohonoch chi wedi mynd i Gymru, wedi dod i Gymru hefyd. Just dweud ychydig bach am y daith draw fan hyn. So, o'n i'n 2 flynedd nôl, dros yr haf. Athon ni yn gyntaf i Llundain, cwrdd ni Dan, oedd yn gyrru ni i... Athon ni... Abreiron. Abreiron. Ie, oce, Abreiron oedd e. Mas i'r Gymru. Ie. So, o'n i'n aros yn Abreiron, o'n i'n teithio o gwmpas arfodir na i Sir... ble o'n ni? Sir Benfro oedd e, ie. Gwmpas Sir Benfro. Wel, o'n i'n lot o deulu ni wedi bod yn colli. Cyn ni, o'n i'n clywed unwe, o'n i ddim yn gwybod, o'n i ddim yn nabod nhw. So, cwrdd ni cefndir, dad, a lot o bobl na. So, o'n i'n treulio lot o amser, jyst yn teithio o gwmpas na. Sut oedd hi'n teimlo i ddod i Gymru ac i siarad iaith hefyd? Rhywbeth hollol wahanol i fi. O'n i ddim di weld neu teimlo yn rhywbeth fel yna. O'n i ddim yn siarad iaith, rhaid i fi fod yn glir yma, achos o'n i ddim di dysgu eto. Oedd e di dechrau, ond o'n i'n clywed y iaith, o'n i'n weld e'n clywed y iaith, ond o'n i'n arbennig iawn. Ond, ie. Ie, be amdano ti, Rhys? Ges di ambell i sgwrs yn Gymraeg pryd hynny? Pryd oedd e gyda lle? Oedd yna'n cwbl o flynyddoedd yn ôl? Wedyn ni raddio'r ysgol uwchradd, sef 2020, yr haf o 2024. Ie, oedd yn wych. Ie, fel sonies di, gaethon ni grwyd rownd Sir Benfro gyda theulu o Abergwein, sy'n hyfryd. Mae Abergwein yn lle hyfryd hefyd, yn lle pert iawn. Ac mae teulu dyn ni ambell un yn ardal Aberaeron. Mae ffrind annwyl dy fi, mae'n pen pal i fi nawr, sy'n byw yn Aberaeron o hyd. Ac mae deulu yn Llanarth hefyd, mae'n bydd ni cael siarad tym bach dyn nhw. Ond,
o'n i ddim yn siarad lot o Gymraeg prynu. O'n i'n gallu gofyn ambell gwestiwn yn y Gymraeg. Rwy'n cofio gydag Alun, sef wncl Alun yn galw fe, ond ddim wir yn wncl i ni, mae'n gefndir passioneg i ni. Ond, roedd ac oedd e'n gofyn cwestiynau. So, o'n i'n sefyll ti fach i di rhyw gefndir arall. O'n i'n swnio'n eitha sarhaus, ond i di cefndir arall. Ac oedd e'n gofyn gyda acen trwchus Dyffryn Eiron, oedd e'n gofyn, pwy lw yw hwnnw? Ac o'n i ddim yn deall ar y dechrau, oedd e'n just gofyn y beth i lliwiau y blodau. A dyna'r Gymraeg siaradus i prynu. Fel prawd Cymraeg felly. Prawd, dyna fe, neis gwrdd â ti. Ond, so, fel wedys i, ges i ambell, ddim sgwrs gyfan, ond clonc fach gyda Alun, a oedd hynny'n arbennig, a o hynny, deilliodd ein perthynas ni, mi dal i ohebu gyda fe trwy'r trebos. Mae'n helpu fi gyda Chymraeg ffurfiol o ran ysgrifennu, Cymraeg ysgrifenedig, ond ges i sgwrs yn y seler yn Aberaeron gyda menw oedd yn gweithio yna. A gofynes i, wy'n cofio'r geiriau yn union, lle gallwn ni talu, ysgwsiadwch fi. A nes i ddim treiglo, wy'n cofio'r un iawn. A atebodd fi wedyn a esbonies i bwynt tra dysgu Cymraeg yn Saesneg, a dyna gyd fyna. Wy'n cofio hefyd siarad gyda'r postfeistyd yn y siop fach yn Aberaeron. Gofyn le allai roi'r stamp ar y llythyr. A wy'n credu un arall, ond ddim lot o Gymraeg prynu, wy'n credu o'n i'n fwy galluog ac oedd y bobl na'n gwybod nac o'n i'n credu hefyd. Ond tro nesaf fydda i'n Cymru, fydda i'n rhedeg o gwmpas yn pob man siarad Cymraeg, tro amser rhedeg geiriau yn gwmpas. Yes, o'n i'n mynd i ofyn am hynny, achos y ddau ohonych chi yn dod yn ôl dros y haf? Ar un. Mae'r cyfnodau fyddwn ni'n an wahanol iawn. Wy'n mynd draw ar daith fawr ar fyny'n hunan bron. Dechrau mis Gorffennaf, fyddai yn hedfan draw gyda'n nhad. Mae'n nhad i'n mynd i ddod â fi, wneud siŵr bod fi'n cyrraedd y lle iawn. Ond wy'n mynd i fod ar gwrs glwywi yn Aberystwyth yn gyntaf. A dyna fydd yng nghwrs cyntaf i gymryd eriod yn y Gymraeg. So fi'n gobeithio, fi'n gwybod beth i ddysgwyl y bod yn onest, ond wedi dewis y cwrs glwywi gan bod yna ddigon fi'n credu i unrhyw un ddysgu. Mae wedi anelu at siaradwyr iaith gyntaf yn ogystal â siaradwyr newydd. So fi'n gobeithio cael tym bach o hyder, mwy o hyder yn y Gymraeg. Maen nhw hefyd mynd i siarad am len Cymru. Sy'n gyffroes iawn. Achos wy'n ddarllenwr brwd, a wy'n gweithio bod yn ddarllenwr brwd ac lluog yn y Gymraeg hefyd. So edrych ymlaen yn fawr iawn, ac hefyd edrych ymlaen yn aros yng Ngheredigion yn yn Aberystwyth, ond mor agos at Aberaeron, le mae'r teulu. Ac wedyn ni, wy'n mynd i fod yn Llangrannog am gyfnod o bythefnos, fi'n credu byddai'n Llangrannog, yn gwirfoddoli yng Ngwersyll yr Urdd yn Llangrannog. So byddai'n cael gweithio dy fflant yma tro cyntaf yn y Gymraeg, gawn ni weld, ond so dyna'r rhan honno, ond wedyn ni, fydd y teulu yn cyrraedd yr wythnos nesaf. Dyma'r cynllun cyfan. Ond newn ni grwydro tym bach trwy Gymru i gael gweld lle fydd o bosib bod ni heb weld o'r blaen, achos bod wythnos rhydd dyn ni. A fydd dar y mam a phawb yna erbyn hynny, ond wedyn ni, diwedd yr wythnos, ewn ni'r Eisteddfod, achos dyna amser Eisteddfota. A wy'n gobeithio cael yn webu ar gyfer dysgwr y flwyddyn a chael cystadlu i gobeithio ennill y trws. Wel, pob lwc, a Steddfod cyntaf, cyffroes. Felly, lot o gynlluniau ar y gweill, mae'n brofiad anhygoel siarad gyda chi, just i dod â'r sgwrs i ben, achos dwi'n gwybod bod diwrnod prysur eich blaen chi, ond wrth edrych yn ôl felly, Connor falle yn dechrau gyda ti, beth mae'r Gymraeg, beth mae dysgu Cymraeg wedi roi ti? Sut ti'n teimlo am y daith iaith yma dych chi wedi cymryd hyd yn hyn? Mae'n cwestiwn wych. I fi, o'n i ddim yn disgwyl unrhyw beth mwy na just
rhyw ffordd i siarad am pobl eraill. Dwi'n dweud ni o'r blaen. Ond ie, fi'n gweld nawr Sleciwr. Ie, na'r gŵl yn dechrau. Ond nawr, o'n i ddim yn disgwyl, o'n i ddim yn deall sut mae'r iaith yn gallu mynd i fod rhan o hunaniaeth. Ond wi yn gweld fy hunan fel rhywun sy'n... Mae siarad iaith yn bwysig i pwy o dwi nawr. Ie, wi ddim yn gwybod, mae'n hollol mwy bwysig na o'n i'n meddwl cant y cant. Ie, a Rhys, pan mae'r Gymraeg yn bwysig i ti, sut ti'n teimlo am y profiadau ti wedi cael hyn? Wel, mae wedi bod yn hynod o bwysig am ddatblygu yn hunaniaeth o bod yn onest fel wedys ti, yn nealltwriaeth o fi yn hunan. Credu wedi sôn wrth bobl eraill bod y profiad o ddysgu Cymraeg wedi gwneud i fi sylweddoli sio mae cyflwyno yn hunan. Wedi cael cyfnod bach le o'n i, wel, mae gyda fi o hyd, mae'n pryder cymdeithasol gyda fi, felly yn Saesneg, mae'n anodd iawn i fi ddechrau sgwrsiau, i fi gwrdd â phobl newydd, mae'n peri lot o ofan i fi, bod yn onest, ond yn Gymraeg, wedi gorfod dysgu sy'n mae cyflwyno'n hunan, gorfod dysgu sy'n mae cyflwyno'n hunan, ac felly, yn deall yn hunan yn well, a wedi wynebu'r pryder na, yn lot rhwyddach, yn credu bod ni'n lot rhwyddach i fi dynnu sgwrs da bobl nawr. O bosib achos bod yna bryn gyfle ni siarad Cymraeg. So bob tro fi'n gweld Cymro, bob tro fi'n cwrdd â rhywun o Gymru, mae rhaid siarad Cymraeg o doedd. Ond ie, mae wedi'n siapio i fel yna, ac ddim i fod yn rhy haniaethol, ond fel wedys ti, mae'n rhan o'ch hunaniaeth chi. Mae'r iaith bod chi'n dewis siarad yn ddewis. So mae dewis siarad iaith eich cyndeidiau yn gallu effeithio ar y gweddill eich bywyd cant y cant. A just cyn i ni orffen felly, ble mae pobl yn gallu ffeindio chi ar-lein os maen nhw'n dilyn pethau chi'n neud yn Gymraeg? Ie, cwestiwn da iawn. So, wy'n trio ngorau i roi fideos lan ar TikTok. So, wrtholes i bod dim lot o gynnwys i bobl fel sylfaen echanolradd a pethau fel yna. Mae yna lot o bethau i ddysgwyr ar-lein, ond ddim lot i bobl mecanol. Felly, dyna pham ddechreusi yn ei TikTok. So, mae ambell un fyna, wy'n mor llelltwyth o blaen y camera. Felly, o'n i'n mynd disgwyl cael unrhyw fath o lwyddiant, ond mae pobl yn fanylu ni ar TikTok, a allwch chi fanylu ni na. Ac hefyd wedi dechrau'r un cyfrif, copio popeth o'r cyfrif na at gyfrif ar Instagram. So, gewch chi yn ei fyna. OK, wel, na i roi manylion yn y show notes, ond beth yw rif y cyfrif on yma? Beth yw enw'r cyfrif on yma? Rhys yn y byd yw'r enw'r ddwy. Rhys yn y byd, ie. A ti Connor, neu ti'n gadael hynny i Rhys wneud? Ie, no, ne. Fe sy'n wneud e. Un peth arall, just wedi dod mewn fy mhen hefyd, sut mae Mam-gu yn teimlo am hyn i gyd? Rai bod ti'n rhoi brwd ohonych chi? Fi'n credu bod i, fi'n licio meddwl bod i. Mae'n ei gweud rhyw bethau fel sydd jyst wedi yn harwy yn berffaith, fel y peth perffaith i weid i ddysgwyr. Mae'n ei gweithio fi ambell waith. Wy'n siarad i ti fel hyn, a wy'n anghofio weithiau bod ti'n dysgwr. Wy'n meddwl bod ti'n Gymro, dyna mae'n weid, bob hyn a hyn. So, wy'n credu bod ni'n digon positif o ran ni, ond mae'n sicr wedi helpu tyfu yn perthynas ni. Wy'n licio meddwl yn ynghalw, fi'n falch ohono ni. Fi'n siŵr bod ti'n falch iawn. Diolch yn fawr iawn, pob hwyl i chi. Wel, diolch yn fawr i'r ddau frawd am y sgwrs yna. Ac os ydych chi wedi mwynhau'r sgwrs, beth am rannu'r podlediad yma gyda'ch ffrindiau? A chofiwch chi roi adolygiad ar eich hoff app podlediadau fel Apple Podcasts neu Spotify. Gallwch chi anfon eich sylwadau a chwestiynau trwy e-bost neu mastodon. Mae manylion yn y nodiadau. Tan y tro nesaf, hwyl fawr.